Dieu a rougi la cime ensoleillée des monts du sang de la tulipe. Il a fait dans le ciel de fumées envolées des champs de nénuphars. De vulgaires cailloux, il a fait des agates, et de terre pétrie des rubis rubicons. Il a fait clair le jour, ténébreuse la nuit. Au seuil du crépuscule, à l'entrée du matin, la lune et le soleil posent pour l'honorer le front dans la poussière. Il salue. Pourrait-il sans cela cheminer? Il a fait de l'azur un oiseau impatient de cogner tous les soirs à sa porte fermée. À lui, la huppe doit l'art de guider les êtres. À lui, le perroquet doit sa gorge dorée. Qu'il souffle sur l'argile, et voilà que naît l'homme. De quelques grains d'écume il crée des univers. Il arrive qu'un chat découvre son chemin ou qu'un chien malfamé fasse de son manteau son lit définitif, et voilà les chercheurs à l'âme de lion rabaissés au-dessous de cette humble comparse. Dieu choisit ses amis. Il décide à son gré qui mangera chez lui le pain rond du soleil sur la nappe du ciel. D'un bâton, il peut faire un serpent venimeux ou, s'il veut, un sultan plus haut que Salomon. Il peut, à la fourmi, accorder le pouvoir de parler comme un homme, ou de faire déferler un ouragan d'un four. Au ciel, il a cloué, comme au cheval son fer, le croissant de la lune. Il a fait d'un rocher sortir une chamelle et du veau d'or jaillir des plaintes affolées. Il nous offre, en hiver, l'argent des champs de neige, et l'automne venu, les feuillages dorés. D'autres souillent de sang la pointe de leurs flèches. Lui, le pourpre vivant, il l'insinue au cœur de la rose en bouton. Il en orne le front de 1000 fleurs des champs. Le bonnet du jasmin, c'est lui qui l'a tissé, et la couronne d'or du frémissant narcisse, c'est lui qui l'a sertie de perles de rosée. Par lui seul, le cœur bat, et la raison s'émeut de voir la terre stable et les astres mouvants. Qui fit les monts rocheux et les océans bleus? Qui voulut à ses pieds la poussière du monde et le ciel déployé, semblable à cet oiseau qui heurte tous les soirs du bec contre son nuit? Lui seul, encore lui. Que sont les 7 enfers pour lui? 7 étincelles. Et lui paradis? Quelques cailloux perdus au seuil de sa maison. Il est l'un sans second qui fascine les mondes, et même s'il est vrai que des cieux aux poissons il n'est pas un atome hors de son être aimant, notre humble état terrestre au sein de l'univers suffit à témoigner de son immensité. Il créa l'air, le feu, la terre, l'eau, le sang, et sema dans chacun le secret de la vie. 40 jours durant il façonna l'argile, il en fit notre corps, il y posa notre âme, et notre corps fut vif. En nous, il alluma la lampe de l'esprit. Il nous offrit ainsi le désir de savoir et le discernement. Ainsi, nous avons pu choisir et décider, nous avons découvert l'amertume du doute, et nous avons cherché obstinément celui qui nous avait bâtis. Amis ou ennemis, nous lui devons tous d'être, et tous il nous protège, et nous le portons tous. Au premier jour des temps, il fit des monts, les clous qui fixèrent la terre. Sur elle, il répandit les eaux des océans, et la rendit ainsi foisonnante et féconde. Il posa l'univers sur le dos d'un taureau, il posa le taureau sur le dos d'un poisson. Sous le poisson n'est rien. Sur l'absence de tout repose toute chose. Dieu maintient tout sur rien, de l'atome au soleil, tout est signe qu'il est. Ce monde où nous vivons n'est qu'un caillou perdu au fond de son jardin. Oublie l'eau, l'air, le feu, oublie tout, tout est Dieu. Vois la terre, c'est lui. Vois l'au-delà, c'est lui.
tout n'est que sa parole infiniment diverse, tout n'est que son habit infiniment changeant. Reconnais donc ton roi sous ses 1000 manteaux, tu ne peux te tromper puisque tout n'est que lui. Hélas, nul ne le voit. Nous sommes aveuglés par l'éclat de son être. Si tu le percevais, voyant que tout est lui, tu serais aussitôt corps et âme défaits. Tous ceux qui ont atteint le seuil de sa maison ont oublié le monde. Ils ne sont plus eux-mêmes, ils sont ses compagnons.